Dieu vivant. La mort a perdu sa victoire, la pierre a été roulée. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Alléluia, alléluia. Jésus est vivant. La mort a perdu sa victoire, la pierre a été roulée. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha, il est l'alpha et l'oméga, le premier, le dernier. La mort a perdu sa victoire, Satan a été vaincu. Jésus vit pour toujours. Il est vivant. Alléluia. Jésus est vivant. Alléluia. Alléluia. Jésus est vivant. La mort a perdu sa victoire, la pierre a été roulée. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha, il est l'alpha et l'oméga, le premier, le dernier. La mort a perdu sa victoire, la pierre a été roulée. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Jésus est appelé l'alpha et l'oméga. L'alpha, c'est première lettre dans l'alphabet grec. L'oméga, c'est dernière lettre dans l'alphabet grec. Tou mo, tou demon, tou maladi ki kapav et nome zordi e dan lefitir, pou bizin trouv dan sa bann alfabe la. Akoz samem, li dir ki Zezi est au-dessus, au-dessus de tou bann dominasion, tou bann non ki kapav et nome zordi e dan lesiek fitir. Aleluya. Jésus est l'alpha et l'oméga, le premier, le dernier, li ki ena premie mo e dernie mo lor sitiasion. Qui sont ceux qui sont d'accord avec moi? Aleluya. Zezi resisite, nou bizin rezwir noumem, parski dan so rezireksion, nou finn gagn lavi. Aleluya. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha, il est l'alpha et l'oméga, le premier, le dernier. La mort a perdu sa victoire, Satan a été vaincu. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha, il est l'alpha et l'oméga, le premier, le dernier. Satan a perdu sa victoire, Satan a été vaincu. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha et l'oméga, le premier, le dernier. La mort a perdu sa victoire, Satan a été vaincu. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha, déclare li, alléluia. Il est là, le premier, le dernier. La mort a perdu sa victoire, Satan a été vaincu. Jésus vit pour toujours. Il est vivant, il est vivant, Jésus est vivant. Il est l'alpha et ce matin, peuple de Dieu, ki Bondie ankor kapav fer mirak. Nou'nn dir li ankor vivan. Li vivan, e pa ke vivan, Labib dir li resisite, e li dir li a la droite du Père. Ki li pe fer? Li pe koz an to faver. Li pe sit to nom. Li pe dir X, Y, Z. Papa, nou donn li sa. Papa, nou fini peye pou sa. Donn li le pardon, liberte, gerizon, delivrans. Alelouya. Ce matin, nou dir, Seigneur, to ankor kapav. Peuple de Dieu, konekte avek sa bann parol la. Ena pwisans ladan. Alelouya. Mor finn regagn lavi. Alelouya. Mor finn regagn lavi, bann aveg finn trouve, bann bwate finn marse. Leker brize finn konsole, soufrans finn anleve, oprime libere. Mor, mor finn regagn lavi, bann aveg finn trouve, bwate finn marse. Leker brize finn konsole, soufrans finn anleve, oprime libere. Lev lame ansam, alelouya. Bondie kapav, Bondie kapav fer mirak ankor zordi. Bondie kapav, Bondie kapav fer mirak ankor zordi. Peuple de Dieu, ti ena enn santenie ki vinn ver Zezi. Li dir, "Zezi, mo ena enn serviter ki malad. Pa bizin vinn kot mwa. Dir enn mo, e sa serviter la, li pou geri." Efektivman, Zezi dir enn mo, e sa serviter la, li geri. An angle, li dir, "Say the word." Se pa zis enn mo banal, se the word, le mo ki vinn di siel. Peuple de Dieu, ce matin, ou kapav an bonn sante, me kapav enn mama, enn papa, enn frer, enn ser, enn granparan, enn vwazin, enn vwazinn, enn kamarad ki malad. Ce matin, peuple de Dieu, azir ou lafwa an faver de sa kikenn la. Zezi dir sa santenie la, "Mo pa'nn trouv enn lafwa osi gran ki sa." Peuple de Dieu, ce matin, nou permet ki lame de Dieu li rant la kot bizin rantre. Alelouya. Mor finn regagn lavi, bann aveg finn trouve, bann bwate finn marse. Leker brize finn konsole, soufrans finn anleve, oprime libere. Mor, mor finn regagn lavi, bann aveg finn trouve, bann bwate finn marse. Leker, leker brize finn konsole, soufrans finn anleve, oprime libere. Bondie kapav, Bondie kapav fer mirak ankor zordi. Bondie kapav, mo deklar sela. Alelouya. Sou lebra, sou lebra ouver, so lamour touzour la, li ankor kapav, li ankor kapav. Sou lebra, sou lebra ouver, so lamour touzour la, li ankor kapav, li ankor kapav. Wi, sou lebra, sou lebra ouver. Alelouya. So lamour touzour la, li ankor kapav, li ankor kapav. Bondie kapav, Bondie kapav fer mirak ankor zordi. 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 Bondie kapav. Bondie, Bondie kapav. Bondie. À haute voix, peuple de Dieu. Alléluia. Bondie kapav. Parle en langue, peuple de Dieu. Quand on parle en langue, permettez au Saint-Esprit agir librement. Opère ce miracle librement dans le corps, dans l'âme, dans tout bann konpartiman de l'âme, ou panse, ou souvenir, ou desizion, aleluya, ou volonte, ou dezir. Laisse le Saint-Esprit agir ce matin, aleluya. So lebra gran ouver, so lamour touzour la, li ankor kapav, li ankor kapav. So lebra gran ouver, so Parfwa dokter kapav finn retourn twa kot twa, finn dir pa pou kapav fer nanye. Ou'nn al rod bann exper. Ou'nn al rod bann kikenn ki kapav ed ou. Ou'nn tap laport. Dimoun inn retourn ou kot ou, dir pa pou kapav fer nanye. Se matin, ena kikenn ki so lebra ankor gran ouver. Se Zezi. Zezi, li pa fayir, li pa rate. Kan li dir twa, apiy to lavi lor mwa. Apiy tomem, relas tomem, depoz tomem, aret dibout lor to prop lipie. Aret eseye par tomem, arete. Abandonn tomem dan mo lame. To pa pou konfi, to pa pou rat nanye, to pa pou desi. Se matin, so lebra li gran ouver. So lamour li pa'nn sanze pou twa. Aleluya. Li ankor kapav, so lebra, so lebra ouver. So lamour touzour la, li ankor kapav, ankor kapav. So lebra, so lamour, li ankor kapav, li ankor kapav. So lebra, dir sa ek to lam se matin, aleluya. So lebra ouver, so lamour touzour la, li ankor kapav, li ankor kapav. So lebra, wi, so lebra, so lebra ouver, so lamour touzour la, li ankor kapav, li ankor kapav. Bondie kapav, Bondie kapav fer mirak ankor zordi. Bondie kapav, Bondie kapav fer mirak ankor zordi. Tu es encore capable, Papa. Tu es toujours le même, hier, aujourd'hui, éternellement. Alléluia. Alléluia. Acclame Jésus ce matin. Alléluia. Celui dont les meurtrissures permettent nous d'être guéris. Alléluia. Alléluia. Tu es celui qui me guérit. Dis ensemble, tu es celui qui me guérit. To mo Bondie, mo Sover. Par to parol, par to disan, mo'nn geri. Mo'nn geri. Mo'nn fini geri. Mo sezi mo mirak. Mo sezi mo gerizon se matin. Parski to parol, pa enn om, pa enn om, to parol, to labous, tomem ki'nn dir ki mo'nn fini geri. Tu es celui qui me guérit. Tu as porté mes maladies. Par ta parole, je suis guéri. Tu es celui qui me guérit. Tu es celui qui me guérit. Tu as porté mes maladies. Par ta parole, je suis guéri. Tu es celui qui me guérit. Tu es celui, tu mon Dieu, tu es mon Dieu, mon Sauveur. Tu dis un mot, tu dis un mot, et la maladie s'enfuit. Tu es celui qui me guérit. Tu es celui, tu es celui, oh, qui me guérit. Oh, tu as porté mes maladies. Par ta parole, je suis guéri. Tu es celui qui me... Nou deklar sela, aleluya. Tu es celui, tu es celui qui me guérit. Mes maladies, par ta parole, je suis guéri. Oh, tu es celui qui me guérit. Tu es celui, oh, tu as porté mes maladies. Par ta parole, Seigneur. Par ta parole, je suis guéri. Oh. Tu es celui qui me guérit. De tout le cœur, je suis, alléluia. Tu es celui L'alpha et l'oméga. qui me guérit. Je suis le Dieu qui agit. Tu as porté Alléluia. Oh, je suis guéri. Tu es celui qui me guérit. Tu es celui qui me guérit. Qui me guérit. Oh. Tu as porté mes maladies. Met lafwa lor sa parol la ce matin. Je suis guéri. Tu es celui qui me guérit. Tu es celui. Alléluia. C'est le moment pour prendre miracle. Le moment pour recevoir ce que Dieu finn réservé. Au nom de Jésus. Tou bann douler, tou bann soufrans, tou bann kiksoz negatif, li disparet dan le nom de Jésus. Tou bann kondanasion, tou bann akizasion, tou bann rapor negatif, tou bann brilir dan lekor, bann anflamasion, disparet ce matin. Alléluia. Tu es celui qui me guérit. Oh. Zis par to parol, je suis guéri. Tu es celui qui me guérit. Nou tap enn gran lame pou Zezi Kris. Aleluya. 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 Pli for, pli for, pli for. Kan ou pe tap ou lame, pran ou mirak, pran ou mirak, pran ou viktwar. Aleluya. Aleluya. Mersi Segner. Tu es bon. Aleluya. Mo salie zot tou dan le nom de Zezi. Nou le se matin osi akeyir bann nouvo, bann nouvel parmi nou. E mo ti a kontan ki lafami de Die nou tap enn gran lame, nou akeyir se personn a legliz La Voix de la Délivrance, Full Gospel Church of God a Curepipe. Alelouya. Pli for ki sa. Alelouya. Mo krwar ki nou pe pas bann tre bon moman se matin dan laprezans de Die. Mo sir ki mwa avek ou, nou ti pe atann sa moman la pou vinn dan laprezans de Die. Parski nou pe vini pou rankontre le Die ki Toupwisan. Alelouya. Mo remersie le Segner pou lagras ki li finn donn mwa se matin pou partaz so parol. Se vreman enn gras, enn faver. A sak fwa ki mo devan zot, mo trouv lagras Bondie ki pe akonpagn mwa sak zour. Mo remersie osi mo papa, le paster Narsou, ki azordi li al prese a legliz LVD de Mahebourg, li pou vini enn ti moman. Biensir, pou tou so konfians, li permet mwa azordi partaz laparol de Die, li ankouraz mwa, li motiv mwa. E mo krwar, alelouya, nou pou pas bann tre bon moman ansam. E dan letid ki le paster finn koumanse semenn dernie, se sir lagerizon. Tou dimoun dir gerizon. E mo krwar ki depi koumansman de bann san, nou pe konpran. Nou pe dir bann parol, e nou pe konfes lagerizon ki li vinn enn realite. Mo pou demann nou, lafami de Die, ki ou enn zenn, ki ou enn fami, ki ou enn adilt, ki ou enn zanfan, atann gerizon o nom de Zezi Kris. Mo pou explik ou se matin avek sa letid la, kouma lagerizon se nou leritaz. Dir lagerizon se nou leritaz. Die finn kre twa, Die finn kre mwa, napa pou viv dan soufrans, napa pou pas letan dan sa maladi la. Me Die oule ki nou profit, parski par so mertrisir, par so blesir, nou fini resevwar lagerizon. Mo pou demann ou, napa limit Bondie se matin. Mo redir sa. Napa limit Bondie se matin. Napa distrer. Bliye ki taler ou fer, kot ou pou ale taler. Me pran ou mirak dan laprezans de Die. Mo pou demann ou, diran sa mesaz la, pandan ki nou pe pres laparol de Die, si ou kone ou fer fas a enn maladi, si ou kone ou finn gagn enn rapor negatif, si ou kone douler ki gramatin inn releve, si ou kone ki dan ou disan ena kiksoz de negatif, atann ki par so parol se matin, ena kiksoz ki pase dan ou lavi. Komie krwar ladan? Dir mo konekte, mo resevwar, o nom de Zezi, o nom de Zezi, o nom de Zezi, o nom de Zezi, o nom de Zezi. Alelouya. Mo bann frer, mo bann ser, les nou ouver nou Labib dan Exod 15, verse 26. Lediab pou fer twa krwar ki to bizin malad, to pou res malad. Me Bondie, Zezi, fini pey tou lor lakrwa. E mo atann ki se matin, ou konekte a sa mesaz la. Alelouya. Exode 15, verset 26. Il dit, si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel, ton Dieu, et si tu fais ce qui est droit à ses yeux, si tu prêtes l'oreille, tou dimoun dir, mo ekoute, mo ekout bien, l'oreille à ses commandements, et si tu observes toutes ses lois, je ne te frapperai aucune de ces maladies, des maladies dont j'ai frappé les Égyptiens, car je suis l'Éternel qui te guérit. Eski zot la mem? Mo bann frer, mo bann ser, avan ki mo rant dan sa verse la, plis de detay. Boukou dimoun fer fas lamaladi. Lamaladi pe detrir enn fami. Enn fami ki ti ansam, enn fami ki ti dan lazwa. akoz enn manm de lafami li malad, souvan defwa sa amenn bann troub. Dimoun trouble. Tann dir ki tel manm de lafami finn resevwar tel maladi. Mo al pli lwin pou dir, parfwa ena bann term ki itilize medikalman, ki fer sa dimoun la trouble, ki fer lafami, bann zanfan ki soufer avek sa, bann paran ki petet pe investi zot larzan. Zot dakor avek mwa ki lamaladi, so bi, se detrir enn kikenn. Pa zis sa, dimoun investi zot larzan. Dimoun pran zot larzan pou investi, pou trouv enn solision konsernan lamaladi. Eski zot la mem? Enn rapor ki dimoun la resevwar, li amenn enn leker de tristes. Enn rapor negatif, souvan defwa, li fer dimoun la nepli kone ki pou dir. Si ou finn resevwar enn rapor negatif, atann ki sa rapor la li ranverse e laprezans de Die, lapwisans de Die li manifeste e ki tre prosennman ou pe gagn enn rapor tre pozitif. Mo ankor rapel, se an pasan mo le dir li, de mo prop lasante, mo ti fer enn tes zeneral kelke lane de sela. Boukou kiksoz de negatif ti ena ladan. Ou kone, boukou kiksoz relie. Sa relie avek lot la la. Kan sa debalanse, li debalans lot kote. Enn rapor tre, tre negatif. Bann comments ki tre, tre negatif de lapar de bann dokter. Me mo bann frer, mo bann ser, mo'nn krwar dan lagerizon. Mo dir mo'nn krwar dan lagerizon. Mo redir mo'nn krwar dan lagerizon. E mo le dir ou enn zafer. Kan mo'nn pratik laparol de Die, kan mo'nn met sa dan lapriyer, mo bann frer, mo bann ser, rapor sanze. Tou bann debalansman revinn normal o non de Zezi. Parski mo servi enn Leternel ki geri mwa. Akoz samem, mo le dir ou enn zafer. Azordi, dan letan ki nou pe viv, nou tann tou kalite maladi. Eski zot la mem? Tou kalite non. Parfwa, ou tann maladi ki dokter dir, sa li rar sa, lor 1000 dimoun, enn sel gagne. Mo bann frer, mo bann ser, nou servi enn Die ki Zeova Rafa, le Dieu qui te guérit. Tourn avek ou frer ou ser, dir li, le Dieu qui te guérit. Napa limit Bondie. Ou kone dan Exode 15, verse 26, Bondie pe dir sa lepep Izrael. E sa pep la fek travers Lamer Rouz. Zot fek lwin avek Lezip. Zot finn rant dan enn dezer apre ladelivrans par Bondie. E mo bann frer, mo bann ser, dan Exode 15, sa pasaz la montre nou ki bannla pe rezwir. Tou dimoun dir rezwir. Viktwar. Mo le dir twa enn zafer. To pou rezwir de mirak ki to'nn resevwar. Bondie kapav. Eski zot la mem? Sannla finn resevwar enn mirak kan li gagn sa rapor ki ti negatif. Mintnan tou zafer inn sanze. Die inn intervenir. Sannla kone ki ou rezwir ou. Ou bann zour de rezwisans pe vini. Ou bann zour de viktwar pe vini. Dir mo resevwar li. Bannla pe rezwir bann viktwar e zot rekonesans anver Die. Zot finn sorti, sannla dir, dan Ezip, kot laba zot ti pe viv dan lamaladi. Tou dimoun dir zot ti pe viv, zot ti pe fer fas bann ple, bann maladi. E pa zis sa, ena enn mo ki et itilize, zot ti frazil. Lamaladi, li rod detrir e fer dimoun vinn frazil. Me lapwisans de Die dan to lavi, li rann twa for. Bondie etabli, dir Bondie etabli. Enn prinsip tre kler. Ki sa prinsip la? Se ki si to anvi lasante, si to anvi laproteksion, si to anvi lagerizon, to bizin kontign krwar e obeir bann komannman. E nou, nou bizin obeir laparol de Die. Dan lapromes de Die, dan lepromes de Die, ena lagerizon. Li dir, si Izrael ekout Bondie e swiv so bann lavwa, okenn maladi, li dir, maladi bizin lwin de mwa. Okenn maladi pena okenn pouvwar dan mo lavi, dan lavi de mo bann zanfan, dan mo fami. Eski zot la mem? Maladi pa gagn drwa tous nou. Mo redir, maladi pa gagn drwa tous nou. Zot kone, ena sertin dimoun ki kontan malad. Ah wi. Parski kan li malad, li gagn konpasion. Dimoun gagn konpasion pou li. Li gagn zoranz, li gagn pom, li gagn vizit. Li pa fer nanye dan lakaz. Li res lor lili. Li gagn konze, li res lakaz. Me pourtan, sickness, li pa vinn de Die. Lamaladi, li pa vinn de Die. Les nou pa rezwir noumem, nou kontan malad. Les nou pa pran plezir avek lamaladi. Ki zot dir? Bann la finn sorti dan Lezip. Alelouya. E nou trouv sa prinsip la ki Die finn etabli. Mo le dir ou enn zafer ki lagerizon, li form parti dan le plan de Die. Kouma lamaladi finn rantre? Kan Bondie ti met Adan e Ev dan sa zardin la, li pa ti met li laba, dir li, be, to kone, to pou pas dan bann soufrans. Li pa ti met li ladan, li pa dir li koumsa, be, to pou malad. Li pa dir li koumsa, apre kelke zour, to pou gagn tigit lagrip. To pou gagn tigit touse. Die ti met li dan sa zardin la pou zwir labenediksion, pou zwir lasante. Me li finn dezobeir. Akoz so pese, akoz ladezobeisans, ki'nn arive, nou trouv lamaladi finn rantre. Me Malaki 3, verse 6, ki extraordiner, li dir, "Car je suis l'Éternel e mo pa sanze." Li dir, "Mo Bondie, li pa sanze." Akoz samem, se vre ki lepese finn rantre dan lemond. Se vre ki lamaladi finn rantre dan lemond. Se vre ki ena tou kalite tip maladi finn rantre. Me mo le dir ou ki deziem Adan ki apel Zezi, li vinn lor lakrwa e par so bann mertrisir, nou finn resevwar lagerizon. Tap enn gran lame pou sa Zezi la do. Alelouya! E zot kone kan nou get enn tipe dan Lansien Testaman e dan listwar oparavan, nou trouve ki lamaladi, bann tip maladi, bann ple, bann fleo, li ti konpare kouma enn instriman de satiman. Ah wi, bon, pou pran lexanp pou montre ou, a lepok de bann Romin, kan bann kikenn ti pe fer bann akt kriminel, ou kone ki ti arive? Bann la ti pe itiliz bann fwet an kwir. E ladan ti ena bann peti pies, nou kapav dir metal, o bout. E sa ti pe tap sa bann kikenn la. Akoz zot finn fer bann akt kriminel, zot ti pe gagn bate. E kan mo get rezilta resers ki mo finn fer, sa desir zot lapo. Zot gagn problem dan zot misk. E dir bann fib miskiler, li arase. Zot disan koule. E rezilta amenn ver bann febles. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Bann la gagn bann douler extrem, bann inflamasion. Zot gagn bann ple ki res koumsa. E pa pou ed zot, parski le bi se batem la, se ki sa ple la, li bizin ouver. Le bi se ki sa ple la, li bizin amenn, kouma dir, gagn infeksion. E alafin, ou trouv sa dimoun la al ver lamor. Eski zot la mem? Ki ve dir, dan lepase, bann akt, bann kikenn ki fer bann akt kriminel, lot kou bann lotorite ti pe detrir sa bann dimoun la par bann akt violans. E le bi ladan, se ki sa bann dimoun la bizin malad. Eski zot la mem? Akoz samem ki Zezi, kan li ti al lor lakrwa, zot rapel, kan li pe ale, bannla pe bat li. Eski zot la mem? E sak blesir, sak moman ki li'nn gagn bate, sak kiksoz ki li finn resevwar de negatif, li ti pran lamaladi lor lakrwa. Eski zot la mem? Afin ki mwa avek ou, par so blesir, nou resevwar lasante de Die. Eski zot la mem? Si dan Romin, bannla ti pe itiliz pou detrir bann dimoun zot lasante, me par soufrans Zezi, li vinn enn sours de gerizon. Li vinn enn sours de gerizon fizikman dan to lavi. Alelouya. Alelouya. E dapre laparol de Die, zot dakor avek mwa kan nou lir laparol de Die, kan nou get bann kikenn ki finn fer fas lamaladi, ou dakor avek mwa ki se enn zouk, se enn kiksoz, kouma nou dir, enn dominasion. Sa dimoun la, li dan lesklavaz. Eski zot la mem? Me le plan de Die, kan nou gete, mem dan le minister de Zezi, ti ena boukou mirak. Nou trouv 11 okazion kot bann kikenn vinn ver Zezi dan so minister. Ena ladan dir, "Aie pitié de moi." Ena ladan dir, "Si tu peux." Me pena enn moman ki Zezi refize. Zezi geri sa bann kikenn la. Alelouya. Dir, "Mo ena lasante de Die." Napa limit Bondie. Maladi vieyes. Non, ou kone, mo vinn inpe vie aster. Ou kone, be sa. Resevwar lasante de Die. Taler mo pou montre ou ki Abraham ti ena lafors de Die. Et tant d'autres hommes de Dieu. Ena enn mo ki nou tande dan lamaladi, se malediksion. Malediksion. Pa les personn anbet twa pou dir, to'nn resevwar sa maladi la parski kapav to finn fer kiksoz pese, kapav to finn fer, to pa trouve Bondie pe pini twa. Se sa langaz ki nou tande. Me Die, li enn Die ki pardone. E par le pardon, ou kone ki ena? Ena mirak, ena gerizon, ena delivrans. Mo pou demann ou enn zafer e mo pou dir ou enn zafer ki inportan. Inpoz silans. Dir mwa, inpoz silans a bann lavwa ki dir, "Mo pou kontign malad." Remark bien. Kan to malad, kan to fer fas a maladi, to pou tann lavwa ki pou dir twa, to fini la. Enn lavwa ki pou rapel twa, pou dir twa, to trouve mama ti gagn sa. To trouve to pe gagn bann sintom. To trouve to pe gagn sa douler la, mama si tel la ti gagn sa. Pran lotorite lor sa malediksion la. Mo dir, pran lotorite lor sa malediksion la. Eski zot la mem? Ladan, ekout lavwa de Die. Dir mwa, ekout lavwa de Die. Inpoz lavwa de Die dan to lavi. Pa vedir ki papa ti gagn sa, mama ti gagn sa, mo granper ti gagn sa, vedir mo bizin gagn li. Mwa, mo konn Zezi. Eski zot la mem? Remark bien, kan enn dimoun li malad, boukou kiksoz li pa kapav fer. Boukou so bann aktivite li arete. Eski zot la mem? E zot kone kouma taler la mo'nn dir, li amenn bann troub dan lafami. Lafami, zot responsabilite, zot fason ki bizin roul lakaz, zot fason ki bizin roule toulezour, parfwa li sanze. Eski zot la mem? Bon, Bondie inn kre mwa avek twa pou nou viv dan lasante. Mo ti a kontan to met sa lor lekran, seki mo ti dir twa taler la. Zot kapav dir mwa, maladi an angle, ki mo et itilize? Ena sickness, apre Disease. Eski zot trouv sa lor lekran? Disease. Disease. An angle, ou pou konpran enn tipe plis. Kan enn dimoun li satisfy, ki vedir satisfy? Ou fer enn klas sa. Satisfy, ki vedir? Satisfe. Ki vedir dissatisfy? Pa satisfe. Mo krwar li sinp seki mo pe dir. Nou kas sa mo la an de. E dir disease. Ease ki vedir? Alez. Sannla inn dir sa la? Siper. Ease vedir alez. Disease ki vedir? Pa alez. Zot dakor avek mwa ki lamaladi, disease, li fer twa pa alez? Eski zot la mem? Li fer twa pa alez. Enn latet fer mal, eski to trouv twa alez? Disease. Vedir lorizinn de maladi, se pou fer twa pa alez. Se pou fer twa pa viv dan trankilite. Kan enn manb de lafami li malad, tou dialog, tou parol, li pas tro lamem. To bien, to korek, to pe refer, kouma to trouv douler la, ki dokter inn dir, nou al kot enn lot dokter, nou al deziem dokter, nou al lor trwaziem dokter, mo Bondie li fidel pou azir. Si ou pe fer fas a maladi se matin, atann ki Bondie donn twa lafors. Atann ki to resevwar to mirak. Komie krwar ladan, lev zot lame. Dir, Papa Seles, o nom de Zezi, mo resevwar mo mirak se matin. Me dan enn version, get ki li dir. Gerizon, dan enn version, so explikasion, li dir alez. Kan enn dimoun li geri, ki arive? Sa dimoun ki fer fas lafiev for dan li. Apre kelke zour ki li'nn resevwar, fini nepli ena lafiev, li alez, non? Eski zot la mem? Dir lagerizon, lagerizon, se alez. Ou kone maladi an grek, dan so definision ki vedir, se anpann. Komie kone ki vedir anpann? Ou kone kan enn loto anpann, non? Kan enn loto anpann, ki vedir sa, Iza? Li pa kapav roule. Kan enn masinn a lave li anpann, ki arive? Pa kapav lav linz. Kan enn loto anpann, pa kapav deplase. An grek, definision de maladi, se anpann. Eski zot la mem? Se vre, lamaladi fer twa res anplas. Kouma mo'nn dir taler, to pa kapav fer to bann aktivite. Ou kone ki vedir lagerizon an grek? So bann definision, se reparasion. Tou dimoun dir reparasion. Kan ou loto ena enn problem mekanik, li anpann, kisannla ou pou al gete, dokter? Kisannla ou pou al gete? Kisannla ou pou gete? Mekanisien. Parski li, li konpran e li pou repar sa loto la e pou fer li redemare. Mo le dir ou enn zafer, ki lagerizon, se reparasion. E kisannla repar sa? Tou dimoun dir bien for. Tro feb sa. Non, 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 tro feb. Mo pou dir enn, de, trwa, nou dir li plito. Bizin Curepipe tann Zezi la. Eski zot la mem? Fode sa kikenn ki akote ou la, so zorey. Enn, de, trwa. Alelouya. Kisannla pou repare? Se Zezi. Limem le kreater de to lekor. Se limem ki kre twa. Wi, ena to papa, to mama ki Die finn itilize. Napa bliye, mo'nn vinn lor later, nou vinn lor later, parski Bondie ena enn plan pou nou. Enn parmi, wi, prosperite, wi, lakaz, wi, kamion, wi, bato, wi, avion. Wi, me osi Bondie oule ki nou viv dan enn lasante ki bizin. Konbien tan pou viv dan sa douler la? Konbien tan sa lipie la pou kontign brile? Konbien tan sa tansion la pou koumans ogmante? Konbien tan sa diabet la pou kontign for? Konbien tan sa kolesterol la pou kontign for? Konbien tan sa organn la, li pou kontign pa fonksione? Mo bann frer, mo bann ser, pran sa o serye. Parski Zezi fini geri ou, ou bizin zis pran. Eski zot la mem? Dan le minister de Zezi, li finn deal avek boukou, boukou de maladi. Tou kalite maladi. Nou pou get enn tipe an grek azordi, parey. Taler la, mo tann Jason ti pe dir sa. Nou pou get enn tipe. Extraordiner. Zot kone Labib ti ekri an grek. Zot la mem. E kan zot met li an angle, an franse, li met zis maladi. An angle, zis met disease, sickness, sick. Me nou pou get li an grek, so definision mem. Zot pare? Tourn avek ou frer ou ser, dir li, to'nn pare? La, si li pe dormi la, net dir li, e. Zot kone tou dimoun li konserne avek sa. Se vre, hein? Mem enn zenn, pa krwar, e, be mwa, mo fit, mwa fit for duty. Atann ki to kontign gagn lasante. Zot kone souvan defwa nou aksepte lamaladi, e sa, paster, sa enn ti latet fer mal. Taler li pou ale. Mo pran tel medikaman, li pou ale. Me si gagn enn lot tit ki for, sa nou per. Pe inport enn ti douler, to bizin met li deor. To leve gramatin, to gagn enn ti douler, met li deor. Eski zot la mem? Dir, mo pa aksepte okenn tip maladi. Lik 4, verse 40. Alelouya, alelouya, alelouya. Tu es celui qui me guérit, Seigneur. Lik 4, verse 40, li dir, après le coucher du soleil, tous ceux qui avaient des malades atteints de diverses maladies lui amenèrent. Ki'nn arive la? Ki pe arive la? Tou bann dimoun ki ti fer fas, des malades atteints de diverses maladies. Bann-la finn amenn sa kot sa? Vers Jésus. Il imposa les mains à chacun d'eux et, mo redir, dan franse, li met maladi. Me an grek, li servi enn mo asthenios. Ou pa bizin konn li par ker, hein. Me les nou get profonder de sa mo la. Mo finn al fer bann resers. Ah, mo frer, mo bann ser, maladi pa pou nou sa. Mo redir, maladi pa pou nou sa. Mo la konpran par sa letid la. Pe inport, pe inport. Nou ti deza kone, me mo la konn plis. Pe inport ki tip maladi, Zezi li geri. An grek, sa mo, sa ti bout de divers maladi la, li dir asthenios. Mo pa kone si mo pe dir li bien, me pa inportan pou ou konn li. Me get so definision. Li dir enn dimoun ki fer fas a maladi ki rod detrir so lafors, ki amenn bann febles dan so lekor, ki amenn enn maladi fizik, infirm. E kan mo get bann resers, bann kikenn ki fer fas bann maladi ki ena febles, enn parmi, ena plizier, dimoun la ena problem respiratwar. Sa rod amenn febles. Enn dimoun ki gagn lafiev, remark bien, ki arive? Li feb. Ou deza tann dimoun dir, "E, li feb la." Donn li enn tigit lasoup, donn li enn tigit vitaminn, parski li servi sa mo, feb. Kan enn dimoun li fer fas mem tansion for, mem tansion ba, ena enn reaksion dan so lekor, se febles. Paster, mo vinn isi pou aprann enn tipe lor maladi. Non, mo pe montre ou ki Zezi kapav geri ou. Mo pe montre ou ki Zezi kapav delivre ou. Enn dimoun ki fer problem latet fer mal, migrenn, li perdi so lafors, li afebli. Eski zot la mem? Mem enn dimoun ki fer fas kanser, remark bien, dimoun la fer fas febles. Mo le dir ou enn zafer, mem sa dimoun ki fer fas anemi, kot so disan inn diminie, li fer fas febles. Ki vedir, mwa avek twa, mo Bondie, li kapav geri. Sa bann tip dimoun la ti vinn ver Zezi e zot ti resevwar zot mirak. Eski zot la mem? Ki vedir febles, li pa pou mwa sa. Dir febles, li pa pou mwa sa. Ena enn mo ki souvan defwa dimoun la dir, mo'nn fatige e mo'nn feb avek sa maladi la. Tu es celui qui me guérit, Seigneur. Alléluia. Dans Matthieu 4, verset 23 maintenant. Tu es fidèle, Seigneur. Alléluia. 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 Li dir, Jésus parcourait toute la Galilée. Li ti pe ansegne dan sinagog e li ti pe pres kwa? La bonne nouvelle du royaume. E li ti pe gerir tout maladi e tout infirmite parmi le pep. Ki li dir? Tout maladi. An grek, li met enn mo ki apel noseuse. Pa nene mo ve dir la, hein? Ki vedir sa mo la? Li dir bann dimoun ki ti pe fer fas bann maladi kronik ki dir lontan. Li dir mem bann kikenn ki fer fas bann epidemi, bann douler fizik, bann soufrans intans ki tourmant enn dimoun. Zot kone, ena sertin tip maladi ki rod dire lontan dan to lavi. Eski zot la mem? Ena sertin tip de maladi ki dimoun la li fer fas 20 an, 25 an, 12 an, 15 an. Pran lotorite lor la. Mo dir pran lotorite lor la. Sa osi Zezi geri. Mo dir sa osi Zezi geri. Zot kone, ariv enn moman, mo finn remark sa. Parfwa, kan enn dimoun li fer fas sa maladi, ariv enn moman, li koumans aksepte li dan so lavi. Li koumans viv avek li. Dezane an ane, li dir, "Be, ok, mo finn apele pou sa." Li trouv li koumsa. Me se pa le plan de Dieu. Mo dir, se pa le plan de Dieu. E parfwa, sa tip de maladi ki mo dir ou la, parfwa nou trouve ki konsernan medikal, pena okenn solision. Kouma li dir, no hope, pena lespwar. Me avek Zezi, ena lespwar. Nou trouv dimoun ki fer fas kanser. Nou trouv dimoun ki fer fas bann problem tre, tre grav. Nou trouv dimoun kot dokter ti kondane, me Zezi inn geri zot. Eski zot la mem? Petet dan lasal, ena bann kikenn ki dokter ti fini kondane, me zot la mem. Dir nou la mem. Alelouya. Ki mo li itilize ankor? Li dir gerisan tout maladi e tout infirmite. An grek, li met enn mo malakian. Malakian ki ve dir enn kikenn ki pe fer fas a maladi an term de paralize. Kot so bann misk, so bann sistem, li'nn et atake. Kot so bann lezo pe gagn problem. Tousala, Zezi geri. Medikal, li ena enn limit. Medikal, li kapav dir, be, ou kone, misie, madam, pa kapav fer nanye. Medikal kapav dir ou, be, al lakaz, mo pa kapav fer nanye. Me lapwisans de Die i azir. Mo dir lapwisans de Die i azir. Mo dir lapwisans de Die i azir. Lev ou lame bien ot. Ferm ou lizie. Segner, to intervenir, Segner. Nou atantif a to parol, Papa Seles. E mo konfese ki bann lezo, mo konfese, Segner, ki bann misk, mo konfese, Segner, alelouya, to prezans, li geri se personn, Segner. Bann douler dan bann misk, au nom de Jésus, et geri. La kot finn resevwar bann latak dan lekor, bann dimoun ki fer fas bann latak, et atake. Mo konfese mintnan mem, au nom de Jésus-Christ, mirak. Mirak mintnan mem. Mo konfese bann lizie ki pe trouve, au nom de Jésus. Mo konfese mintnan mem to prezans, Segner. To prezans, Papa Seles. To prezans mintnan mem, Segner. Oh, shakayada mayele zentelebeke. To prezans, Segner, to prezans, to prezans. Tu es fidèle, Seigneur. Tu es fidèle, Papa. Trouv to bann lezo pe vinn for. Shakayada masiantelebeke. Yedebekayada mazayada ba, yedeze. Mersi, Segner. Matthieu 15, verset 22 maintenant. Nou kapav get li lor lekran. Se tre, tre inportan seki mo pe dir ou. Alelouya. E vwasi, ti ena enn madam ki ti vini ver Zezi e li ti pe kriye, « Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Mo tifi, li krielman tourmante par enn demon. » Eski zot la mem? Dan grek, kan li dir twa an term de tourmante par le demon, li koz kakos. Se enn demon ki rod amenn konfizion. Tou dimoun dir konfizion. Kot dimoun la, li resevwar bann depresion. Kot dimoun la, li resevwar bann konfizion dan so latet. Kot dimoun la nepli kone ki bizin fer. E enn dimoun ki mentally, mo pe dir, ki pa neseserman korek, ou dakor avek mwa ki sa dimoun la pa kone ki li pe fer. Eski zot pe swiv mwa? Sa dimoun ki fer fas bann opresion, bann depresion. Azordi, nou pe viv dan enn sosiete kot dimoun pe fer fas bann depresion. Li ti korek, li, ki'nn arive? Li gagn bann depresion, li trouv bann kiksoz ki rod fer li strese. E dayer, ou tann ki bann etidian, ki bann zelev, ki bann fami, ena enn mo ki zot itilize, se stres. Zot strese ki pou arive. Zot strese ki pou ariv zot lavenir. Mo bann frer, mo bann ser, se enn demon sa. E pran lotorite lor la. Dir, au nom de Jésus-Christ, okenn depresion, okenn opresion, okenn konfizion dan mo latet, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Parfwa ou trouv dimoun la, li pa koumadir bliye enn kou. Sa pe repete, li bliye. Dir li al pran disel, li amenn disik. Mo pa pe dir ki enn kou bliye. Li repete. So memwar, li bliye tou. Li bliye mem ki dat bann bon moman. Eski zot la mem? Li pa kone ki li fer. Mo bann frer, mo bann ser, nou pran lotorite lor la. Si ou fami pe fer fas a sa, si ou osi ou pe fer fas avek sa bann kiksoz ki ou santi ou depresion, mo servi enn Die ki donn laliberte. Eski zot la mem? Nou pe gete la, nou pe trouv lexanp. Nou pe trouv lexanp, non? Kouma Zezi geri sa bann kikenn la. Li pa dir, "Be non, be to kone, mo pa kapav." Akoz samem sa san ki nou pe dir Bondie kapav. Li pa zis enn mo, li pa zis enn parol, me fode sa vinn enn revelasion dan to lavi. Dir enn revelasion. Actes des Apôtres 10, verset 38, li dir, "Vous savez comment le Père, le Dieu, a oint du Saint-Esprit, nou trouv le Saint-Esprit, nou trouv le Père, et de force Jésus de Nazareth, ki ale de bann lie an lie, ki pou fer? Du bien, apre ki pou fer? Li dir geri tou bann dimoun ki ti sou lanpir du diab, car Dieu était avec lui." Nou trouv Latrinite an aksion. Dir Latrinite an aksion pou detrir lamaladi. Mo bann frer, mo bann ser, petet dan ou panse ou pe dir, "Eski li vre seki mo pe dir?" Wi. Depoz tou dan laprezans de Die se matin. Mo redir li, depoz tou dan laprezans de Die. Atann ki to resevwar to mirak. Alelouya, alelouya. Esaïe 61, verset 1er, li dir, "L'Esprit du Seigneur est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé et pou tir bann dimoun ki kaptif e donn zot laliberte." L'onction de guérison veut dire la puissance de Dieu ki pou detrir lamaladi. Alelouya. Alelouya. E Matie 10, verset 7, li dir, "Allez, prêchez, dire que le royaume des cieux est proche", e dir osi, ki bizin fer? Se geri les malades. Mo bann frer, mo bann ser, premie personn ki nou trouve dan Labib, Zenez 20, ki ti priye pou bann kikenn ki malad, se Abraam. Dir Abraam. Li priye pou Abimelek, so madam e so bann servant. Ou kone ki arive? Nou trouv Die intervenir, nou trouv lagerizon, lagerizon plito, dan tout enn mezon. Mo bann frer, mo bann ser, nou sou lagras. Mo dir nou sou lagras. Nou pe servi enn Die ki toupwisan. Nonb 21, nou trouv enn senario, kouma nou dir. Mo pe al tre rapidman pou nou kapav pas enn bon moman dan laprezans de Die ankor. Nonb 21, li dir, le serpent brûlant, le diab, enn pwazon, li ti pe pik lepep. E sa pep la ti pe resevwar lamor. Zot dakor ki lamaladi li amenn ver lamor? Bondie dir Moiz, be, fer enn serpan derin ki reprezant Zezi. E dir kan lepep pou fixe zot regar lor sa serpan derin la, zot lavi pou konserve, zot pou kontign viv. Zot trouv li lor lekran. Mo bann frer, mo bann ser, pa fixe ou regar lor sa rapor la. Pa fixe ou regar lor mwa. Pa fixe ou regar lor kikenn. Fixe ou regar lor Zezi. Si sou lalwa ti ena gerizon, mo bann frer, mo bann ser, à plus forte raison, kouma taler la mo'nn dir, sou lagras par le sang de Jésus, mirak inn pare pou mwa. Dir mirak inn pare pou mwa. E lor lakrwa, ena enn mo ki Zezi ti dir. Sa kapav dir mwa, tout est accompli. Redir sa enn kou. Li finn pran lamaladi lor li. Ninport ki tip maladi. Afin ki mwa avek ou nou resevwar lagerizon. Moiz, 120 an, so lafors pa'nn diminie, so lavi pa'nn diminie. Abraam, dan so laz avanse, li vinn papa. Amen, gloire à Dieu, frer Eddy. Mo dir Abraam, dan so laz avanse, li vinn papa, frer Eddy dir amen, gloire à Dieu. Alelouya. Se sa, korek. Kaleb, 85 an, li ena lafors an li. Dir, mo ena lafors Bondie avek mwa. Psaume 103, verset 1er à 3, li dir, mon âme, dir mo lam, li béni Leternel, et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit Leternel, e pa bliye so bann bienfe. Se limem ki pardonn tou mo bann inikite e ki geri enn sel maladi, de maladi, depan ki maladi, e dir tou te maladi. Eski pou kontign kamarad ar sa maladi la? Dir non. Sa mem parfwa, mo deza dir sa dan lepase. Dimoun la koumans dir, mo tansion, mo diabet. Li koumans, kouma dir, asosie mo. Kan nou dir sa pou mwa sa, pou mwa sa, hein? Mo karne. Eski se lamem? Pa asosie ou avek okenn maladi. Labib ranpli, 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 mo bann frer, mo bann ser, avek bann mirak. Eski zot lamem? Nou pou sant sa san la, Bondie kapav. Mo pou demann mizisien vinn par devan. E dan ou plas kot ou ete, ki ou lao, ki ou la, konfese ki Bondie kapav e pran ou mirak. Pena nanye de difisil. Ou zis konekte e ou pran ou mirak. Eski zot lamem? Si ou ena douler, ena enn ser semenn dernie ti pe dir sa. E dir kan fer bann konfesion, boukou lane dan so lame, li ti ena bann brilir. Me kan fer bann konfesion, sa brilir la inn disparet. E pa'nn retourne ankor. E pa pou retourne isi. Eski zot lamem? Vedir, mo bann frer, mo bann ser, se matin, nou pou sant sa de tou nou leker. Bondie kapav. E pa kouma dir sagrin, ayo, to pe ale. To pe ale la. Non, avek lafwa, trouv sa maladi ale. E kan zot pe sorti dan set sal, gerizon. Pa zis sa, mem ou fami ki petet malad, gramatin ou gagn nouvel, li dan lakaz, li malad, nou konfese ki o nom de Zezi Kris, Bondie kapav. Ou kone distans pa fer okenn defo. La kot li ete, li dan Port-Louis, li dan Mahebourg, li dan Vacoas, li dan Angleter, li dan, mo pa kone kot sa. Bondie kapav tous so lavi. Mo redir, Bondie kapav tous so lavi. Mem bann zanfan ki fer fas a maladi, pe inport, bann kikenn se matin, nou sant sa de tou nou leker e atann ki mirak o nom de Zezi Kris. E si nou met nou debout. Alelouya, alelouya, alelouya. Konsantre zot mem dan laprezans de Die. Si ou distrer, se ou ki pou perdi. Se ou ki pou perdan. Me si de tou leker, ou konekte, ou fixe ou regar, kouma mo'nn dir taler la, lor Zezi, mo bann frer, mo bann ser, ou pou trouv sa mirak la vinn enn realite. Amen. Nou lev nou lame. Alelouya, alelouya, alelouya. Avan ki nou pou sante, nou fer enn konfesion ansam. Mo pou demann ou, fer li de tou leker, kouma mo'nn dir. E atann ki Zezi li tous ou. Dir, Papa Selest, dan le nom de Jésus, mo konpran par to parol, to enn Die ki finn rezerv lagerizon pou mwa. Mo konfese, Segner, o nom de Zezi Kris, pe inport ki tip maladi, ki tip maladi dan mo lekor, mo konfese, Segner, o nom de Zezi Kris, mo met twa deor, to pena okenn pouvwar dan mo lavi. O nom de Zezi Kris, mo konfese, Segner, mo libere se matin. Mo libere o nom de Zezi Kris. Ninport ki kiksoz ki rann mwa feb, infirm, san lafors, mo konfese mintnan mem, mo geri, mo geri, mo geri. tansion, diabet, migrenn, kolesterol, problem respiratwar, lafiev, infeksion, viris, inflamasion. Au nom de Jésus, mo met twa deor. Okenn brilir pena okenn pouvwar dan mo lavi. Okenn febles pena okenn pouvwar dan mo lipie, dan mo lame. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, mo konfese, Segner, ki mo disan li pirifie par to disan. Alelouya, alelouya, alelouya. Ninport ki douler, ninport ki tip maladi ki pe dire lontan, ki pe rod tourmant mo fami, rod tourmant mo lavi, mo lekor, mo konfese par to disan, par to prezans, mo geri, mo geri, mo geri. Mo konfese, Segner, mo bann lezo li for, mo bann misk li for, ninport ki kiksoz ki finn atake dan mo lekor, aster la mem, mo konfese laliberte, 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 laliberte. Ipertansion pena okenn pouvwar dan mo lavi. Au nom de Jésus, bann problem mantal, bann opresion, bann depresion, bann konfizion, bann lespri move, bann kiksoz ki rod detrir mwa mantalman, au nom de Jésus, mo met twa deor. Mo ena enn memwar beni. Mo ena enn memwar beni. Alelouya. Alelouya. Bann presion pena okenn pouvwar. Mo libere. Mo libere. Mo libere. Ninport ki demon ki rod fatig mo lavenir, ki rod fatig mwa, au nom de Jésus, au nom de Jésus, mo met twa deor. To pena okenn akse. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, mo konfese, Segner, to Lespri, ki lonksion de gerizon, lapwisans de Die, li pe detrir lamaladi, lamaladi. Pena okenn pouvwar dan mo lekor. Alelouya, alelouya. Mo fixe mo regar lor twa, Segner. Au nom de Jésus, mo konfese ki mo leker, mo poumon, mo lizie, mo zorey, mo nene. Oh, alelouya! Tou bann manm de mo lekor, li fonksione kouma bizin. Douler, aster la mem, mo met twa deor. Mo met twa deor. Problem dan zenou, problem ligaman, mo met twa deor. Au nom de Jésus-Christ, ki dan mo lekor, tou fonksionn kouma bizin. Bann organn fonksionn kouma bizin. Tou bann organn ki pe dormet, ki pe dormet, aster la mem, aster la mem, aster la mem, li demare, li demare. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, lapwisans de Die, li manifeste dan mo lekor, aster la mem, aster la mem, aster la mem, mo pran mo mirak, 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 mo pran mo viktwar, mo pran mo viktwar, mo pran mo viktwar, mo pran mo viktwar. Alelouya! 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 Le feu du Saint-Esprit, alelouya! L'onction de guérison ce matin. Alelouya! Shayayaya! Yedebe kolo sonto yedebe. Pran ou mirak, pran ou mirak. Alelouya! Shakayala mayo. Alelouya! Bondie kapav. Segner, to azir kouma to le, Segner. tou leker. Bann bwate finn mase, leker brize finn konsole, soufrans finn anleve, oprime libere. Libere o nom de Zezi. Mor finn gagn lavi, bann aveg finn trouve, bann bwate finn mase, leker brize finn konsole, soufrans finn anleve. Aleluya. Oprime libere. Bondie kapav. Bondie kapav. Tou lame lao. Bondie kapav. Fer mirak. Fer mirak. Fer mirak. Ankor zordi. Bondie kapav. Bondie kapav. Oh, Shayana Baye. Fer mirak. Ankor zordi. Mor finn regagn lavi, aveg finn trouve. C'est pas le plan de Dieu. Bwate finn mase. Leker brize finn konsole, soufrans finn anleve, oprime libere. Mor finn regagn lavi, aveg finn trouve, bwate finn mase, leker, leker, leker brize finn konsole. Yes, hallelujah. Soufrans finn anleve, oprime libere. Bondie kapav, Bondie kapav. Fer mirak. Fer mirak. Fer mirak ankor zordi. Ankor zordi. Bondie kapav. Bondie kapav. Fer mirak. Ankor zordi. Bondie kapav. Yeah, yeah. Yeah, no, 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 no. Fer mirak ankor zordi. Bondie kapav. Segner, to mem le Die ki fer bann mirak. To mem le Die ki azir dan nou lekor, dan nou lam. Tou bann douler, tou bann soufrans, tou bann malediksion, li disparet o nom de Zezi. O nom de Zezi. Bann rapor de negatif ki pe ranverse. Ranforsi, Segner, ton pep avek lafors de Die. Bondie kapav, Bondie kapav, fer mirak ankor zordi. Konfes sa de tou leker, Bondie kapav. Bondie kapav. Lapwisans de Die, li detrir lemal. Li detrir lamaladi. Oh, shayayana mayodololo. Seyelelelolo. Shayalala. Yelebenodono. Sayanananodo. Seyelelelala. Ankor kapav, to ankor kapav. So lebra li gran ouver. So lebra gran ouver. So lebra, alelouya. So lebra. So lamour. Li ankor, li ankor kapav. So lebra gran ouver. So lebra gran ouver. So lamour touzour la. Li ankor kapav. Li ankor kapav. So lebra. So lebra. Li ankor kapav. Seigneur, tu es fidèle, Seigneur. Nou gout de to lamour, Papa. Pena okenn malediksion kapav gagn pouvwar dan nou lavi. Tomem le Die ki pardonn nou, Seigneur. Tomem Lalfa e Lomega. To konn le komansman e lafin, Seigneur. E to kapav, Seigneur. To lebra li gran ouver pou nou. E to enn Die ki kapav, Seigneur. To anvi intervenir dan nou lavi e nou ouver nou leker, Seigneur. Oh, alelouya. Oh, alelouya. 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 Nou tap enn gran lame pou Zezi Kris. Alelouya. Mersi pou to fidelite.